kailangan naguguran, di kaya di sa musutin, tuwanya mo sa nanuman, naloloman. Ausan ay kunea na makanegu, nomuda sasamai au sasereki, erawani ekanagina beiko, kekoa kereana makanegu, nuyaritu koniabu betiauma, nogudala samokoda osanarama, dia kailangan nagumula, dia kaya di samosotin, duanya namasang naluhan, naloloman. Matutulog ng guru ko. Ngunit namin na ba na?